Bienvenue pour un nouveau conte, La princesse d'ébène. Je vous invite à vous installer confortablement dans une pièce où vous ne serez pas dérangé pour un moment qui vous appartient. Dans le royaume d'Obsidienne, la lumière ne se contentait pas de pénétrer par les vitraux. Elle venait de plus loin, des profondeurs noires des montagnes, et s'égarait dans les couloirs du palais en éclats d'améthyste, de saphir, d'onyx poli. Ceux qui vivaient là, seigneurs et valets, anciens et enfants, avaient fini par croire que le monde entier était taillé dans la même pierre somptueuse, avec ses veines tordues et ses secrets enfouis, et que rien n'échappait à la gravité silencieuse de la forteresse perchée au sommet du plateau. La princesse Amara était la seule fissure visible dans ce socle inébranlable. On l'avait longtemps appelée Perle Noire, d'abord par tendresse, puis avec cette ironie vaguement cruelle qui traverse les conversations de couloir. Ce n'était pas qu'on la méprisait, non. Amara était belle, sa beauté étrange et dense comme la nuit après la pluie, et intelligente, d'une intelligence qui ne cherchait pas à plaire, mais qui, sans effort apparent, déshabillait l'âme que de quiconque croisait son regard. On disait, la princesse a de l'esprit, c'est une lame fine, elle vous décapite d'un sourire. On disait aussi, sa peau d'ébène, ce n'est pas dans le sang d'obsidienne. Elle vient d'ailleurs, c'est sûr. Chaque matin, Amara se levait avant l'aube, espérant surprendre le silence du château avant qu'il ne s'encombre de bruissements, de saluts, de rumeurs. Elle passait de longs instants à la fenêtre de sa chambre, observant le va-et-vient des nuages au-dessus de la forêt, une mer verte en perpétuel soulèvement, et les oiseaux qui dessinaient des arabesques désespérés, comme s'ils cherchaient à franchir l'horizon du plateau. Souvent, elle lisait les titres des livres dans la bibliothèque interdite. Parfois, elle se perdait dans les allées du jardin aux sculptures qui n'étaient jamais terminées, toujours en train de s'ébrouer hors du bloc de pierre. Son père, le roi, venait la trouver à la tombée du jour. C'était un homme massif, au moins d'artisan et au rire de géant. Il aimait sa fille d'un amour malhabile, sincère mais maladroit, comme s'il redoutait de la briser rien qu'en un amant. « Mon trésor, disait-il, mon joyau, tu ressembles tant à ta mère. » Mais Amara ne se souvenait pas de la reine disparue trop tôt, et elle doutait que ce souvenir l'habite autrement qu'en silhouette imprécise. Elle répondait toujours d'un sourire doux, et le roi, rassuré, laissait derrière lui une traîne de parfums épicés et de mélancolie. Ce soir-là, la salle des banquets était saturée de lumière dorée. Les nobles se pressaient autour de la table centrale, leurs voix montant et s'écrasant comme des vagues. Les domestiques glissaient entre les chaises, discrets et invisibles. Au centre, Amara trônait, entourée de ses cousines dont la pâleur semblait vouloir l'absorber tout entière. Elle écoutait d'une oreille distraite les conversations de la cour, la bouche polie d'un sourire perpétuel, tandis qu'à l'intérieur tout s'agitait, brûlait, réclamait l'air. « La nouvelle robe de la princesse est divine », souffla une marquise à la langue acérée. « On dirait une pierre précieuse. »« Oui, mais voyez comme elle s'assombrit dès qu'elle s'éloigne du roi. On dit qu'elle porte malheur. » Oh, mais elle a de l'esprit, elle pourrait faire tomber n'importe quel prétendant, ou le tuer d'un mot. Il faudrait l'envoyer en ambassade, on n'a jamais vu pareil joyeux ailleurs qu'ici.
Les mots coulaient, se répétaient, et Amara se demandait combien d'années il lui faudrait pour ne plus les entendre, ni dehors, ni dedans. Elle songea à s'échapper. À la fin du repas, elle traversa la cour d'honneur, salua les sentinelles, puis gagna la galerie des tableaux dont l'ombre était fraîche et consolante. Là, elle aimait passer des heures, se comparant aux portraits alignés, reine à l'incarnation de lune, prince à la mâchoire carrée, ancêtre impérieux. Nulle part un visage qui lui ressemble. Les gardiens, eux, détournaient le regard quand elle passait, comme si son reflet pouvait fissurer la toile du monde. Au fil des semaines, l'agacement de la cour monta. La princesse, disait-on, grandissait trop vite, avec cette façon de s'infiltrer partout. Elle dérangeait le protocole, bouleversait les convenances, même sans le vouloir. Les femmes du palais l'admiraient, mais elle l'évitait. Leur jalousie avait un goût d'encens amer. Les hommes la désiraient ou la craignaient, parfois les deux à la fois. On surveillait tout, ses lectures, ses promenades, ses silences. Quand elle s'absentait plus d'une heure, on murmurait qu'elle préparait un coup d'éclat, ou pire, une fuite. Pourtant, Amara n'aspirait qu'à la paix et à la tendresse des choses simples. Chaque fois qu'elle s'égarait dans les jardins, elle emportait un livre, parfois de poésie, parfois un traité d'oiseaux ou de minéraux, parfois un conte dont elle recomposait la fin à sa façon. Elle s'asseyait à l'ombre d'un if ou d'un vieux frêne, la robe repliée sous les genoux, et se laissait bercer par le vent, le parfum de la terre humide, le bruit rassurant du vivant. C'est dans ces retraites solitaires qu'elle retrouvait la sensation, fragile mais authentique, d'être à sa place, ne serait-ce qu'un instant. C'était dans ces moments que revenait la blessure, la certitude d'être autre, d'être là sans y être invité. Amara avait grandi en entendant les rumeurs, les demi-phrases, les regards qui s'attardent une seconde de trop. Elle savait ce que les courtisans ne disaient pas, qu'on n'avait jamais vu dans toute l'histoire du royaume une princesse à la peau d'obsidienne. Son père s'obstinait à parler d'un lignage ancien, perdu dans les mémoires, mais Amara avait lu assez de chroniques secrètes pour comprendre. Elle était la fille de la reine, oui, mais la reine, à la veille de sa mort, avait passé une nuit dans la forêt, et nul ne sut jamais ce qu'elle y avait trouvé. Les soirs d'insomnie, Amara s'interrogeait sur sa mère, sur cette solitude maternelle qui l'avait précédée et suivie. Parfois, elle croyait sentir une présence, une chaleur diffuse qui planait autour d'elle comme un manteau invisible. D'autres fois, elle pensait à la forêt elle-même, à ce mystère planté au cœur du royaume, et se demandait si sa différence venait de là, un héritage non humain, un fragment de magie primitive qui avait survécu à la reine. Un matin, la gouvernante lui apporta une missive cachetée du sceau royal. Amara la décacheta sans empressement, habituée aux obligations diplomatiques ou aux propositions de mariage déguisées. Mais cette fois, le papier vibrait entre ses doigts, comme si le message recelait une urgence particulière. « Ma chère fille, écrivait son père, il est temps que tu prennes part aux affaires du royaume. Les conseillers doutent de la force d'Obsidienne. Certains pensent que la couronne doit s'ouvrir, s'adapter à la modernité. Ils parlent d'alliances, de nouvelles routes de commerce avec les lointains royaumes. Toi seul as ce don de voir plus loin que le bout de ton nez. Je compte sur toi, Amara. Viens me retrouver ce soir. Ton père. Amara referma la lettre
et la glissa dans la poche de sa robe. Elle sentit au fond d'elle un mélange d'orgueil et de résignation. Les beaux discours de la cour, la jalousie, la défiance, tout cela s'effaçait devant le fait brut, indiscutable, qu'on aurait besoin d'elle. Et si sa différence, jusqu'ici objet de soupçon, devenait soudain la clé du salut du royaume. Le soir venu, elle trouva le roi dans son bureau, penché sur une carte du continent. Son visage, d'ordinaire si fermé, s'ouvrit à sa vue. « Ma princesse, dit-il, approche. Regarde cette ligne. Elle traverse le désert, coupe les montagnes, va jusqu'à l'océan. Nous pourrions, si tu acceptes, ouvrir la route aux marchands du Sud. Mais il nous faudrait une ambassadrice qui sache parler leur langue, comprendre leur esprit. Tu es la seule à pouvoir le faire. » Amara observa la carte, traçant du bout des doigts des frontières colorées, les rivières minuscules, les noms oubliés. Elle pensa à sa mère, à la forêt, à ce sang étranger qui la traversait comme un secret lumineux. « Et s'il refuse de m'écouter ?» demanda-t-elle doucement. Le roi sourit, d'un sourire fatigué mais sincère. « Alors tu feras comme toujours, tu les surprendras, tu les forceras à te voir, toi, pas seulement ta différence. » Il posa sa main sur l'épaule de sa fille, la serra avec une délicatesse insoupçonnée. « J'ai foi en toi, Amara, tu n'es pas née pour disparaître. » Elle aurait voulu croire ces mots, les avaler comme une hostie. Mais la princesse savait trop bien que l'amour paternel ne suffisait pas à dissoudre la méfiance du monde. Dans la nuit qui suivit, elle sortit sur les remparts, la lettre du roi serrée contre son cœur. Le vent était vif, portait l'odeur de la résine, du bois brûlé au loin. Les étoiles veillaient au-dessus de la forêt, pointe de feu dans le velours. Amara resta longtemps immobile, à respirer l'obscurité. Elle savait qu'au lever du jour, on attendrait d'elle la force, la grâce, l'intelligence. Elle savait aussi qu'on continuerait à la regarder comme une énigme, un avertissement ou une promesse. Mais dans ce battement de silence, alors que les premiers oiseaux s'éveillaient sur la cime des pins, elle sentit pour la première fois que sa solitude était la sève même de sa puissance, et que le monde finirait peut-être par s'incliner devant l'évidence, qu'on ne peut aimer la lumière sans la part d'ombre qui la révèle. Et c'est ainsi, avec l'élégance d'une reine encore à naître, qu'Amara rentra dans sa chambre, le pas sûr, le front haut et le cœur gorgé d'un feu noir.